كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل, дакъа ду, في المسح, масхь дар дуьйцуш, على الخفين, шин маьхьсен тӀе. والمسح على الخفين, шин маьхьсен тӀе масхь дар, جائز, мегаш ду, بثلاثة شرائط, кхаа бехкамций. Хьалхарниг, أن يبتدئ لبسهما, и шиъ тӀеюхар дӀадолор ду, بعد كمال الطهارة, кхоччуш ламаз эцначул тӀаьхьа, кхоччуш ламаз карахь хиллачул тӀаьхьа. ТӀахӀарат иза ламаз карахь хилар, важа фарз лийчар тӀехь ца хилар, иза ду-кх. وأن يكونا, и ши маьхьсе хилар ду, ساترين, шолгӀа бехкам бу, ساترين, шаьшшимма дӀахьулъеш, لمحل غسل الفرض, йилар фарз долу меттиг дӀахьулъеш, من القدمين, шин кога тӀера. Ши ког билар фарз йолу меттиг дӀахьулъеш хила йиш ю. وأن يكونا, и ши маьхьсе хилар ду, مما يمكن تتابع المشي عليهما, шаьшшинна тӀехь дӀаваха тарлуш хила йиш ю-кх и ши маьхьсе. ТӀе а ваьхна, йоха ца юхуш. والحمد لله رب العالمين.